Hello, nührü pümde anyanya tsü chomüchire. Chinyang hiba training nengdang nührü te mütisucho kyo. Ihsa SHG la MPK, VF ko CSP khütoinü bekhyah chechenü ro hiba training la zeyaro nührü pümde künyangre. Hiba hi tsü ihsa nengdang tongde tsütachonü classroom training pa thsa müchinye through phone, video recording papa lanü nührü te nührü khyang training chore. Hütsüko nührü atsanü müsicho nyeng ko thalinü wüko nührü SHG members ti yangla liba ti khyang atsanü thali chomüchinung lile. Hütsüko nührü notepad ko desü pen paper khürü atungde atsaroi thranung likang tsüri note down thsanü nyicheko bekhyah kikya nengdang nührünü ta rangcho pümnungba kihchi mütisore. Chinglang training hi tsü tu nengdang akhangla COVID-19 pütsüba hi nengdang lile. Hi tsü nührü ihsa MPK, VF ko CSP nührü te khe community cadres pütsüro nührü nengdang training lile. Nührü khyang training chenung ko nührünü thali wüko yangla liba SHG members apüm khyang thali tsüroi training chenung lile. Ihsanü chinyang yo training hita tikehzinung. Müdikehde mütisoba khüdu. Chinglang ihsa block staff lanü nyitsarü müyünü chung müyü tashi training khinung. Akhudiba tsü ihsanung. Hütsüba khangde staff aparü ronung. Hütsüko nührü apüm müsichonü nyinung kihchire. Tunüo nührünü SHG members apümrü khyang thali training chenung lile. Ko nyimüchiba chomüchikhang ihsa apüm nengdang phamüling thsanung. Suro aichi nührü MPK, VF ko CSP yondanü yangdong müipi SHG members ti khyang atsaubanü nyichehsohnung atsü tsüli mütisore. Ihsanü chinyang tutu discuss thsanung khangnü ih khyang topic changjüba tsü topic müyü atungde hi lile, sorry, asang. Ihsanü ade apuki chonü liba hiri nengdang nyichehnung mükümnung, akhudiba introduction. Introduction inü chenung, hütsüko key behaviors to be practiced by all, ihsa khüta nguchi tsinung, atungde yangthsati tsü yonung, ko desü quarantine ko isolation ward, hi tsü tu khüta nguchi tsinung, hiba yo nührü te nyichehsohnung. Akhudiba yubo te tsüta mütisore. Chonu anyüh ko asang khütala COVID-19 rümrü ko ihsa state apüm lang lilisuro shitsa phalaba nguchi nguyang apüm la phamüling thsanü licho ihsanü ngure. Hiba rümrü hi tsü atro anyüh mühle, alirü ailümrü mühle, ahung atrah mühle, yucho mühle, ta apüm te münaba warü khüdu lile. Ihsa lockdown thsacho ko pathsa shibülung training mükhichehnye. Hiba rümrü nengdang tsü ihsa apüm müdhenung thsacho ko yangla liba aza azi apüm khyang nyichehsohnung nengdang hiba training khire. Hütsüko nührü apüm müsicho nyinung kihchire ko achangkala atsingdhingba khürü likhang hütsüsü nührünü tsingdhinung kohle. COVID-19 hi tsü tu khüta tikehcho kihkyalanü ta yore. Hiba rümrü hi tsü akhudiba ihsa Wuhan City ko China la lile, hütsüba la chürocho ko arühnü hiba nengdang tsü World Health Organization, WHO office arüh country la liba yang sangrüba khüdu December 2019 nyümong report jücho. Hiba rümrü ko warü tsü public health emergency konü limih apüm lang müzanung nengdang 30 January 2020 nyümong mishacho. 11 February 2020 nyümong World Health Organization khu coronavirus disease pü tsiba tsü COVID-19 pü aneng tsimülacho. 12 March 2020 nyümong World Health Organization khu COVID-19 tsü limih rümrü lile ko mishacho, declare thsacho. March adikehlanü tikehko limih la liba countries apüm lang hiba rümrü te tsipu linung shilüm müküp nguchinung tikehcho. Countries apüm la rümrü münacho yusi ihsanü yuchiyale, hütsüroh-i asüchosü limih adrong la hütsüroh-i tikeh tsiyale. Key facts, COVID-19 yo key facts atungde tu tso hütsüta yore. COVID-19 pü tsiba tsü ihsanü coronavirus disease 2019 tsü akiulanü COVID-19 ko tsimülachoba lile. Hiba yo thsangnangde abi yo symptoms, sign tsü tu khüta thsaro khangla ihsa füla rami thsanung, akhuchiba linung, ko sakhinung phamüling thsanung. Tsüko Khüta nang tsü khürü hiba yo symptoms positive khürü likhang zanü doctor yangla wünung mahkhang hütsüta yangla liba ASHA ti te nyichehtanung mahkhang emergency free toll number, helpline number tila phone thsanungba tsü tongte lile tsü ihsa apüm nyicheh müdhelenung tsütale. Khüta münütaro, nührü sü müdheko, yuchiko, akhudi sü nührü khyang poster adrong müheko, hütsü kyonü khuchiba, mahkhang hathiba, khürü infect thsabo liba, hütsürinü khuchinung, mahkhang hathinung, hütsütade, abi droplet chüroba, hütsü khunü münütare, khürü positive kehba nyitsarütinü, handshake ade salam thsataba, hitarü lanü sü tham, ihsa münütare. Khodesü, khürü infect person tinü, singcha, longcha, walcha, thabobo tsiba, hütsütarü la ihsa mümüdheko, thali wü thaba, rümchi rachikang tsütadenü sü, hütsüta münütare, tsü hiri apüm la tsü mütsa mükhenung, tongte lile. How does it spread? Yocho kyonü, infection, infected person tinü, khuchide, droplets, müchehchüroba, ihsa nünü münguba, azang zang hütsü tsü, ihsa fücha karokhang, ihsa nü, ihsa hütsüta, ihsanü müngure nyipong la rore hütsütade, ihsa fücha katukang hütsütade, hütsü khunü ihsa khyang tsü spread thsare, ihsa khyang tsü karore. Hütsüeko, per amünyi tsü mülinungba tsü tongte. Hitsü khüta sho atranung, hila tsü lang asang lile. Khüdu tsü apios khürü la nyitsarü symptoms chürore, rami thsaba, khuchinung, khode sakhenung mükohba. Hütsütade arühnü tsatsanü doctor hospital yang ko hütsü care thsa khüdu khere khürü la hita rami thsanye symptoms chüronye sü medical aid atro mükhehchoba. Hütsü khunü münütare, khürü la khürü füla positive thsanung infection zehle, füla virus zehle, tanye symptoms tu sho müthsa konü, licho konü, ih tu müthsa konü, shangrü müyangrü jünirüti te shirütadenü transmit thsare, hütsünü ala ala adrong kang tsire, tsüeko hiri tsü mütsa mükhenung, ala sü kang rorenü amilang liba hiri tsü risk arüh nengdang ala phamüling khüdu lile. Arüh chah mününung tsü mülaba lile. Tunüo kang rorenü amilang tsü arüh yo immune system tsü komti thsa tsire, tsüeko kang rore amilang azarü te kang thürenü apuki hiri tsü akohtachi care thsanung tsütale. Atungte yangthsati, mülung la thsalenye, kula thsalenye ihsa practice thsanung adedinü lede maintain thsanung tsü number khüdu health hygiene. Kheh tsü lede mütsa müta, mütsa müranung tsütale, anyüba, hathide, khuchide, khümdangnung tsütale, ihsa nüpong. Handkerchief mahkhang, hütsüro tissue paper nü lede yatinung tsütale. Social distancing, hütsü lede linung tsütale. Nyitsarü ihsa müyangrü ko shangrü khüta la at least 6 feet gap yu ko linung tsütale. Yocho kyo kang rorenü amilang ti tsü high risk group ko tsire. Hütsüeko arühti khyang tsü atungte ihsanü care thsanung, attention thsanung tsütale. Ihsa apümnü nguchinung key behaviors tsü tutu khangla social distancing tsü lede lümkeh linung. Anyüla tsüta curfew, government nü lockdown thsale curfew lile khang ihsa tsü hütsüri tsü yocho nyinü khode wüliro liba müthsanung. Health, hand hygiene, yocho kyo kheh mütsaba ko kotachi ihsa kheh mümütsa tachi romi mahkhang natsiti mübichinung tsütale. Ihsa khuchide, mahkhang hathide, hila yathri la chonü licho kyo. Handkerchief mübi, tunang mübi khang hiroh-i ihsa pakyang lang hiko, hütsüta hathinungba, khuchinungba tsü müthesure tunüo ihsa pakyang hinü la athong ihsa romi ko natsi thapünung chance kumti thsare. Ko tachi te atungte nguchi mülikhang kula pümba tu tsü atsau thsanung. Social distancing tsü to, hi tsü tu khüta nguchinung, akhangla observe curfew or lockdown. Tsü khode wüliro li müthsapü kula püm khang tsü nü müyangrü müshir khang tsü social distancing tsü kyole. Nü atungte nguchi lile müthsa khode müchüronung tsütale, ko khüta nü tsü nguchi liko khode chüronye, yocho kyo, distance nü chikala at least 1 meter between yourself and another person nü rükala tsüta atuka yo liko rachinung tsütale. Ashiplong aditi, mahkhang party kyochoba, mahkhang tunang meeting aditi hitarü tsü organize müthsanung tsütale. Ko adisa market aditi la, mahkhang hütsüta ihsa Nagarü la adrongnü, khode nyitsarü asü tikehro hütsüta de adrong shiplong hütsüta müyang trotare, tanye chenye hiba suro hila tsü kotachi tsüta rest te mülinung tsütale. Ko public transport, bus kyocho, train kyochoba mahkhang sumo la tsü nyitsarü taku thare, tsiri ta pümba hitarü la tsü avoid thsanung tsütale. Hand hygiene atong de sai thalinü repeat thsa yore, khüta ihsa kheh müsa mütalenung, akhudiba tsü nü kheh tsüle de sapun, lafpu kyocho, Dettol kyochobanü at least 30 to 40 seconds tsü khehla sapun yoko nyichi mütsanung tsütale, kute wüko roko lede hütsü roh-i kheh mütsa ko kula wünungba tsütale. Ihsa nüpung bichiba kangde, khuchiba kangde, mahkhang hathiba kangde lede kheh tsü mütsanung tsütale. Ko kude rachide khütanang tsü sapun müliki mülikang hand sanitizer hi tsü lede use thsanung tsütale. Ko nü kheh tsü mütsaba kangde, hütsünü towel tinü kungsohba, hütsü kungsoh ko tu, hütsüta ihsa nguchi ngunyang tu liro hütsü nguchinung tsütale. Amünguchinung khüdu atong de tsü, ihsa nüpung nütse pe hi tsü ihsa kheh mümütsa ko, ko des mübichinung, mahkhang tratri pole tu, mahkhang ata tunang chairs ti, Bible ti, mahkhang ATM tunang hiri tsüsü, ako tachi kheh mümüsa ko mübichinung. Respiratory hygiene. Aguchinung khüdu tsü ihsa hathide, khuchide, mahkhang hütsü roh-i müchepede, ko tachi handkerchief nü, nü romi, ko nü petse yadinung tsütale, ko nü yo handkerchief ti tsü hütsünü müsa mütanung, lede tsütu tsüla binung, nü khütanang tsü ko bi yocho kyo, handkerchief müli, amükhang tu nü khehla tissue papers mülikang hathide hiroh-i practice thsanungba i chonü lile tsü ihsanü lümkeh linung, ko nü hathiba kangde tsütsünü kheh mütsanung hütsü tongde khüdu. Nü yo fakhüm kyocho mahkhang apa jingkiba birachiba hütsünü nü romi mahkhang hütsü roh-i nüpung tsü müyadinung tsütale, tunüo tsüri mümüdhede thali ihsanü bichire. Mülung müshila amilang rachide müsa müsa gari lang la kyochoba mahkhang müsa amülung bidi mümüchonung tsütale, ta dustbin tu liro hiri ako tachi tar use thsanungba tsü atongde lile. High risk group ti khyang atongde ihsanü tronungba attention khüdu jünungba tsü kang roren amilang lirüti khyang atongde attention jünung tsütale. Anyüla khürü medical condition ahinü fütsa lirü, khürü lasih king thsaba, khürü lungs ti, kidney, mahkhang diabetes, mahkhang cancer hiri thsaba hi tsüte arüh nengdang risk group lile. Arüh chah fükehnung tsü khüta mülale tsüko arüh nengdang attention atongde jünung tsütale. Atparüti khürü pregnant likang hütsü tsuzarü mila liba hitarü nengdang ko azarüti nengdang hütsüte atongde arüh sü khümdanung tsütale. Migrant population akang apanang nguchi yabo rorüti, limih panangnü rorüti hiri nengdang sü te arüh nengdang sü high risk group lile tsüko ihsa yangla thsalenge mahkhang town la thsalenge hiri nengdang te müsa mükehnung arüh nengdang attention jünung tsü atongde lile. Key behavior khüde suspected mahkhang confirm thsakhangla tu khüta nguchinung. Number 1, home quarantine nü tsü kula pümnung tsütale. Atüzünü COVID-19 infect thsaba liba nyitsarü shirü khang nyümong thüre müyanü chang thsa kulanü müchüronung tsütale. Hütsü tsü atongde number 1 ko tsü home quarantine ko tsüre tsü kude müchüronung kula ta pümnung. Anyü tsü tu khüta nguchinung ko nü tsü khuchinü rami ko sa khinung pamleng thsakhang, zanü münye liba doctor or helpline la call thsanung tsütale tsü. Ko asangba tsü doctor tinü nü khyang test thsanung, hütsüta nü lingza ko nü nüpung lanü tsü roh-i droplet khürü khichehnung ko tsü laboratory hiwünung arühnü tsüba yo test tsü mükangnü thsachenung. Ko khode positive thsakhang nü tsü isolation ward la hospital la health workers ti doctor nurse tinü nü khyang thingyenü thali nyümong thüre müja or nü yo condition hisab lanü hütsüta yopanung hütsü khunü aparü khyang tsü mümünanung. Hütsü ihsa yo behaviors, key behaviors, suspected ko confirmed cases ti nengdang nguchinung. Ko dinü tsü home isolation thsaro, kha suspect thsanü liro, hütsütade form khüdu la submit thsanung government nü langbaba la chonü lile, mobile app tis atong lile, tsüko, hütsü fill up thsanung yo undertaking nü ningti, lab chutsü fill up thsanung ko submit thsanung, lede, nü tsü kude müchüro ko, akoda chikula pümnung, time to time hospital health workers ti de nü yo health condition nengdang yonung, khodesü Aarogya Setu konü application khüdu lile hiba COVID-19 nengdang. Hütsü tsü ko khang ihsa SHG smartphone user tinü download thsa konü hiba sü lede nü yo health condition nengdang tsü update thsa yanung tsütale. Khodesü nü yo health tsü anyanya mülang mahkhang nyümong mükhu khüta tsü yaro improve thsa yara müro, hütsü tsü lede check up thsanung tsütale tsü ihsa, hütsü case müchüroh-i denü, müthenü lilung, müthe, müza mükehnung nengdang tsü hi lile. Hila topic tsü adrong lile tanye ihnü khinung tsü chong, azikyo khüdu tsako, tsüko ate müyangti aparonung ta tsü müide thalinü, ihsa SHG nengdang, alongde tsü, atikehde SHG form thsade five principle konü nührüte yoko, chinyila hiba COVID-19 nengdang sü five principle, five sutra, panch sutra ko khüdu lile, hütsü tsü number one, khüdu tsü tungchinung lede lümkehlenung tsü hi lile, lede nüpung nüromi ko, hütsüta nüromiti tsü, shitre tsü mahkhang, tsüta mask nü lede cover thsanung, kude chütude lede cover thsanung tsütale. Number one, hütsü khüdu thsanung, anyiu tsü, kude chütude lede, meter, nührü shangrü müyangrü khütala distance yohpünungba, atuka yohpünungba. Ko shirütade künyang handshake thsanü, mahkhang hamritaba hi tsü mülinung tsütale. Nü kheh mütsanung tsü tsü lede habit thsanung tsütale, ko nüpung, nütse, pe hiri tsü, ako tashi, kheh mümüsa tashi, mübichinung, ko public places la, amilang müsa, müche, müchoba, mülinung. Ako tashi kih alangcheh yongnung tsütale, tsuba yongba, atsau kheh ihsa fani, ihsa te toro, hitari tsu yongnung tsütale, atüzünü shingkyo choba, turmeric, tulsi, cinnamon, hiri tsü ihsa yo immune system boost thsaba tsu yongdi lile ko tashi hitari tsunung tsütale, ko khütanang tsü nücha fever, mahkhang khuchiba, mahkhang sakhinung pamnung khürü tsü kang zanü doctor yanglang münungba, hi tsü tsü ihsa yo panch sutra, tsü five principle atungde lile. Social distancing tsü khüta yohpünung, ko be adrong yoroko, hütsü amilang müyangrü shangrü müyangrü gathering adrong la müwünung tsütale. Dukan lang thsale nye, pharmacy lang thsale nye, vali roliba, shi tsü si yang thsa nye, tongdi mütsa hamba wünung tsütale. Tsü tsü, hütsü thsakhang la social distancing, parü shangrü müyangrü shirütaba te mülinung. Ako tashi kula pamü tungchinung liro atsüri nguchinung. Kui la tu azikyo kyo atsüri nguchi ngudang müsa müta pamba atsüri tu tsü social distancing ihsanü maintain thsanung kohle. Ko home quarantine kote nü tsü khütanang tsü, hütsüta suspected thsaro mahkhang chaka papalang, hütsüta khürü hiba yo vara liba mütümti lanü rokhang la, nü tsü tsü kula pamnung tsütale. Ko kula pamba tsü, family members ti te pamnungba mah ta home quarantine ba tsü nü yo separate rooms linung tsütale, separate toilet linung tsütale, hütsüta nüpa tsü, wüpe aro, family la chota, tsuzarüti te, mahkhang jünirüti te, au te, atpa te, shirüta, künyang thapta, taba müthsanung tanye. Ako tashi, nü yo separate toilet, separate towels ti, bed, shimüpiba ti, lüpcho tsü pa tsü separate nü khyang, at least 14 days to 21 days tsü, ihsa home quarantine kang la tsü lile tsüko. Hiba bekhyah kula pümre ko, home quarantine ko, ihsa same family te share thsa, sa ko yang tsu sa ko pümnungba mah, tanye nüpa tsü separate, nü tsü family te nü distance thsalinungba tsütale. Tsüko hiba hi tsü, khürü home quarantine thsakhang hiba yo hi tsü, atungte ihsanü tsüta practice thsanungba tsü, müthsisore. Chinyang yunü kikya hiri ihsa thapta roko, hila khürü atüsyonü, tsingdhingnung khürü linge sü, tsü tsingdhingnung kohle, tanye ati mah nührünü atsanü nyiting atsüko kangde, khürü tsingdhingnung likhang la, khüpung half nührünü thümba kangde, phone thsanung kohle, amükhang tsüta, recording thsako WhatsApp la nyi müthenung kohle. Chinyang yo topic tsü hilanü tamnung ate hi kangde thali shangrü aparü ronung tsü nührünü mütozah müsicho nyinung kihchire. Maso.